Silana kwamakhosi gokushozi sisanda ukufika. I'm not sure what the time is. So njoba sisanda ungena kusanda ungeniswa amakhosi njenibonile ungenile ngembuzi esamkelayo sonke. Zobe sekwenziwa amasiko ke ukuphahlela uzobe sephehlela phakathi esigodlweni sakhe uzobe siqhubeka emva kwalokho ke sikagidwa kuze kuyasa. Konke nje umntanami akufisayo zonke izinto zakhe afuna ukuthi zihambe ngendlela yakhe ezinhle. Ngiyamfisela ukuthi ngendlela afisa ngayo uhambe ngale ndlela asuke efisa ngayo.